sere masu sa caba yani vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Ni lomani mai, lomani keimami mai Turaga. Ni keimami sa cabe tale mai na nomuni vale ena mataka edaidai. Keimami kerea na nomuni veivakarautaki, na nomuni veiliutaki, na nomuni veituberi. Ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Keimami cabeta tale e dua na vula vou. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni oni na tiko vata kei keimami ena mataka vinaka nikua. Rokovi e dokai na yacamuni, keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei Karisito, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou, me vakabulai kina ko ira yadua era sa vakabauta, ia sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga sa matanitu tani. Roma na kena wase e 1, tikina e 16. Vakadeitaki keda tale na mataka edaidai, me vakabulai keda na vosa ni Kalou, ia me tekivu ga vei keda, ka qai gole yani ki tautuba. Au sa veikidavaki raraba vei keda ena mataka vinaka edaidai. Dua tale na mataka ni Siga Tabu, matai tiko tale ga ni Siga Tabu ni vula vou oqo o Me. Da vakavinavinaka ni da mai sokalou tale ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na mai lotu. Au nuitaka ni da na marautaka na noda mai sokalou ena mataka edaidai, ka da na vakatawani vakayalo na noda bula. Ni da suka yani na mataka edaidai, da suka tiko yani na nona vakacegu na Kalou kei na nona loloma. Ni sa bula vinaka, vakavinavinakataki na nomuni cabe mai. Vei ira tale ga era vakarorogo mai na mataka edaidai, sa nuitaka ni da na mai duavata na noda qarava na Kalou, da qaravi koya sara vakavinaka, me rawa ni da cina rarama tiko yani na noda gole yani ki na veiyasana eda veiqaravi kina ena loma ni vula vou sa tu qo e matada. Ena vakaitavi tiko vei keda na noda italatala qase ni wasewase o Suva, ka nuitaka na vosa ni Kalou ena rogo vei keda na mataka edaidai, ena vakadeitaki keda tale ena dua na vula vou sa tu ena matada. Sa tekivutaki na noda sokalou me da raica vata na ika-94 ni sere. Tou vakacaucautaka na noda tuisau, me vuabale kina na noda mamarau. Sa i koya ga sa buli me nona na lewa, me vaqeavutaka na ivalavala ca. Au sa sureti keda me da tucake, me da vakacaucautaka na Kalou ena sere. Vinaka vakalevu na sere. Kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami sa vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa mai tekivuna neimami sokalou vei kemuni. Keimami yacova tale e dua na vula vou ena imatai ni Siga Tabu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na neimami bula vei kemuni ena mataka edaidai, ena nomuni veimaroroi, ena nomuni veitaqomaki, ena nomuni veidusimaki, kei na nomuni veivakaukauwataki na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni keimami dau cabe mai ena nomuni vale ena veisiga tabu me keimami mai qaravi kemuni, me keimami rawa ni raica lesu na neimami bula. Keimami vakadeitaka neimami lakolako, se keimami sa lako tiko ki vei? Keimami sa lako tiko beka ki liu, se keimami lako tiko ki muri, se keimami lako tiko ena imawi se na imatau? Ia keimami vakavinavinaka ni keimami dau gole mai me keimami qaravi kemuni ena Siga Tabu, me keimami vakadodonutaki ka vakavulici ka vakayaloqaqataki na Kalou, me keimami toso tiko ga ki liu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na tiki ni gauna talei oqo, ni keimami cabe mai vakavavakoso. Keimami sega ni kila na Kalou na cava era dui kauta mai na ivavakoso ena mataka edaidai. So beka era sotava tu na dredre, so beka era sotava tu na viakana, na viagunu ena mataka edaidai. So era sotava tu na rarawa. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami ni vakarautaki e dua na gauna, dua na siga me keimami dau cabe mai, cegu na veika kece keimami qarava ena loma ni macawa, me keimami mai sokalou vei kemuni. Ni keimami kila ni sa tiko e dua na neimami nuinui, dua neimami veivakadeitaki na neimami bula, neimami lakolako, neimami tosotoso na Kalou. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Nomuni loloma Turaga sa rauti keimami vakavinaka ena neimami bula ena veisiga. Keimami dau vakila ena duidui itavi keimami veiqaravi kina ena loma ni neimami vuvale. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami vakila tiko na nomuni loloma. Na cagi e vakaliwavi tu na Kalou, kena cila tu na siga, kena drodro tu na wai. Kakana keimami kania. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou. Oqo na irairai ni nomuni loloma. Ko ni sa sega ni wasea na tamata. Ko ni sa sega ni vakaduiduitaka na tamata. Se keimami vakabauta se sega na Kalou, ko ni lomani keimami kece tiko na Kalou. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou ena mataka edaidai. Oqori na irairai ni Kalou keimami qarava. Ni sega ni dau veivakaduiduitaki. E lomani keimami, maroroi keimami, taqomaki keimami, vakaukauwataki keimami, vakavulici keimami na Kalou, me keimami tamata kaukauwa ni dau veiqaravi, me keimami tamata kaukauwa ni lako vakadodonu, ka vosa vakadodonu, ka tukuna vakadodonu na ka me rawa ni vinaka kina na bula ni itokani, bula ni neimami itokani, na bula ni tamata keimami veimaliwai vata na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami sega ni guilecava neimami vanua o Viti na Kalou, na kena veiliutaki. Na ulu ni veiliutaki mai vua na turaga na peresitedi, na Prime Minister, o ira na lewe ni bose lawa, keimami cabora vei kemuni na nodra liutaka tiko neimami vanua. Turaga, me ra liutaki mai vei kemuni, me rawa ni yaco kina na vakatulewa dodonu ena neimami vanua. Ena gauna bolebole keimami lako curuma ena tiki ni gauna oqo na Kalou. Vei ira kece na cakacaka vakamatanitu, na cakacaka ena loma ni kabani, keimami sa cabora na nodra bula ena mataka edaidai. Dua tale na vula vou sa tu e matai keimami. Keimami gadreva na nomuni veivakadeitaki me rawa ni qaravi kina vakavinaka na itavi, ka rawa ni vinaka kina na neimami vanua o Viti. Na kena neimami sa lako curuma tiko e dua na gauna bolebole, ka bolei kina vakalevu na neimami vakabauta, bolei beka kina vakalevu na neimami bula, bolei kina vakalevu na neimami veisusu, neimami veiqaravi. Ia keimami vakavinavinaka ni tiko e dua na neimami nuinui. Keimami vakanuinui tiko kina na Kalou, ni oni sa dau vakacilava tiko mai na rarama ki na neimami bula, ki na neimami vanua, me rawa ni keimami lako vakadodonu, ka keimami kakua ni leqataka e dua na ka na Kalou. Ni ka kece ga oni sa vakavuna na Kalou, oni sa veivakarautaki tiko na Kalou ki na neimami bula. Keimami rogoca e levu na irogorogo ena neimami vuravura. Sa tubu na isau ni yaya, tubu na isau ni waiwai, na ka kece ga sa yaco mai na Kalou. Ia keimami tudei na tamata vakabauta ni keimami qaravi kemuni. Ni oni na vakadeitaka tiko neimami lakolako, ni lakolako oqo na Kalou ena cava ga vei kemuni. Kemuni na neimami tekitekivu, kemuni tale ga na neimami cavacava. Keimami vakavinavinaka kina na Kalou ena mataka edaidai, nodra bula na gonevuli. Sa ra vakacegu tale ga mai na vuli, sa mai oti na matai ni wasewase ni vuli, era sa sereki tiko na gauna oqo. Vinaka vakalevu nodra bula ena nodra lako curuma na matai ni wasewase ni vuli, nodra veitarogi. Keimami vakavinavinakataka nodra bula, nodra bula na qasenivuli. Vinaka vakalevu na veiqaravi levu sa mai vakacavari tiko na siga nanoa, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. na nodra bula ena mataka edaidai. Ni qai maroroi ira na gauna ni sereki oqo, veika era na lako curuma na neimami gone na Kalou. Ni taqomaki ira, ni tiko vata kei ira, ni vukei ira na Kalou, ni vukei ira tiko me ra gone vuku, me ra gone kila ka, me ra gone dei ena nodra qarava na nodra vuli, me rokovi e dokai tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na itubutubu, na dauniveisusu. Vinaka vakalevu na Kalou, era lako curuma tu eso na gauna dredre ni nodra bula. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou. Veika lalai sa rawa na Kalou, sa levu vei kemuni, o ni sa dau veivakadeitaki ga kina na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na tikina gona oqo, so beka era vakarorogo tiko mai, era davo tiko mai valenibula, o ra curu tu ena vale ni veivesu, so beka era soko tiko i wai, so beka era lako tiko i gaunisala na Kalou, era vakarorogo, era tiko mai vavalagi na Kalou, keimami sa cabora tale ga na nodra bula ena mataka edaidai. Na veiyasai Viti, keimami sa tataunaka na nodra bula vei kemuni. Ni na neimami vata tiko ga na nomuni lologa, na nomuni vakacegu ena mataka edaidai. Na vosa ni Kalou ena rogo vei keimami edaidai, sa na rauti keimami vakavinaka ena siga edaidai kei na vula vou sa tu e mata keimami. Keimami masulaka tale ga na Kalou na bose vakayabaki ena qaravi tiko na loma ni macawa oqo, na veiwasewase kece sara e Viti. Keimami sa cabora vei kemuni na Kalou ni na yaco tiko ga na lomamuni me rawa ni vakatulewataki vinaka kina na neimami lotu ena kena cicivaki, ena kena veiqaravi, me ra lesu na tamata, me ra lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na nodra bula na ivavakoso ena mataka edaidai, ena wasewase naba 1 kei na wasewase naba 7, nodra bula na qase, na tuirara, na veiqaravi levu era qaravi tiko kina na loma ni valenilotu levu ga na Centenary, na italatala qase, italatala veivuke, kena cicivaki tiko na lotu ena taba ni were oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka na nomuni veivakadeitaki kei na nomuni veiliutaki tiko na Kalou. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na masu. Sa cabo ena delana cecere neimami vakabauti kemuni. Keimami kerea tale ga mo ni vosoti keimami ena mataka edaidai. Rokovi e dokai na yacamuni ka vakalagilagi tiko ga na yacamuni. Keimami masu sega tale ni dua na yaca, na yaca ga ni Luvemuni o Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca, ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Na kerea meda raica vata na ika 116 ni sere. Sa kerei ira na matasere mera liutaki keda na sere oqo da dabe tiko ga era. Vinaka sara vakalevu na sere. Tavi dokai saka na mataka nikua mai kidavaka saka tiko na noda vula ni dokai. Gone turaga na italatala qase. Ena soli vunau tiko vei keda ena mataka vinaka nikua. Au saka. Ena vukudra saka na lewe ni nomuni vavakoso vakalotu na Centenary, na vuvale, na wasewase naba 2 ki na naba 7. Kei ira na itokani era dau taleitaka tu me ra caba mai na valenikalo ena veisiga tabu. Keimami sa kidavaki kemuni saka tiko ena mataka nikua ena bula vinaka kei na marau. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami raici kemuni ena mataka nikua ni rairai bulabula. Ka donumaki tiko dua na macawa bibi, macawa ni kena sa dola na bose vakayabaki na siga nanoa. Na matai ena loma ni macawa sa tu qo matada. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni vakarautaki tiko ga na bula mai vei kemuni na Kalou na Tamana. Rawa ni tiko ena mataka edaidai me kena mai vakadewataki tiko na vosa bula ni Kalou. Sa ka levu na vakavinaka. Ka sa neimami masu tu na lewe ni vuvale, na valenilotu na Centenary, na kena vavakoso, vei ira na tiko rogo, vei ira na vakarorogo tu mai. Ni na sobu tu na nona veivakalougatataki ki na nomuni bula, kei na vuvale, kei na itavi e veikacivi tiko na Kalou ki na nomuni bula ena loma ni vula vinaka sa tu qo e matada. Sa tiko sobu saka na gone turaga na italatala qase. Ena vukudra saka na lewe ni vavakoso ena nomuni valenilotu na Centenary. Au tucake au mai kidavaki kemuni vakalekaleka ena mataka nikua, sa vakasaya na kena levu. Gadrevi tale tiko ga me kidavaki saka tiko na turaga veiliutaki tiko vei keda na qase vakacegu ni wasewase naba 7. Keimami vakavinavinaka tale vua na Kalou ni vakarautaki tu na bula, rairai bulabula ena mataka nikua. Dina ni keitou veitalanoa toka ga e tubu ya, vakakidacalataki vei koya ni mai veiliutaki ena mataka nikua. Ia eda vakavinavinaka, Kalou e veikacivi tiko, e veidigitaki tale ga ena mataka nikua. Ia eda vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou ni rawa ni duri rawa na turaga veiliutaki tiko ena mataka nikua, tiko tale ga na vuvale, ka sa neimami masu tale tu ga me na sobu tu na nona veivakalougatataki na Kalou ni nomuni bula, kei na itavi ni qarava kei na nomuni vuvale. Ena lewe ni vavakoso tale ga era dabe rawa vei keda ena mataka ni siga nikua. Sa veikidavaki tale tu ga vei keda ena mataka nikua. Vei kemuni na gone vuli, sa sereki tiko na vuli, ka kina dabe tale tiko ga na minisita ni vuli kei na radini vale, dabe tale tiko ga na turaga na speaker. Vaka kina vei kemuni na cakacaka vakamatanitu kei na veituraga bale, marama bale, dabe rawa ena mataka nikua. Keimami sa veikidavaki tiko ena mataka nikua. Vukudratou saka na veiliutaki ena nomudratou valenilotu. Keimami sa kidavaki kemuni tiko ena bula vinaka kei na marau. Da marautaka vata ni da donumaka dua tale na vula vou. Lululu mada ga vei koya tu na yasamu, tukuna vei koya, vinaka vakalevu na loloma ni Kalou. Da vakavinavinaka tiko na Kalou ni vakarautaki na bula vei kemuni tale ga na vakarorogo tu mai tu na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami sa veikidavaki tale tu ga ena valenilotu levu na Centenary ena bula vinaka kei na marau. Ena loma ni noda lotu 59, donumaki tiko ena macawa ni bose vakayabaki. Valenilotu na Centenary sa veikidavaki tu yani. Da na marautaka dua na macawa ena na lako curuma kei na qaravi na bose ka ni loma ni Kalou. Vei na vulagi ga na turaga ni talatala qase, ra tiko tale beka ga vei keda, ra tiko maliwai keda mai na koro Votua, mai Lekutu, mai Bua. Keimami sa kidavaki tale kemuni tale tu ga ena mataka nikua vei ira na tiko qo ena loma ni valenilotu. Ka kina vei ira na vakarorogo tu mai delaniyavu. Sa veikidavaki tu ena valenilotu na Centenary ena bula vinaka kei na marau. Ka da vakanuinui tu ni yaco tiko na nona veivakarautaki na Kalou, loma ni dua tale na vula vou eda na lako curuma, da vakanuinui na veiliutaki ga na Kalou ki na noda bula kei na itavi eda qarava. Tiko sobu saka na gone turaga ni talatala qase, tiko kemuni na lewe ni vavakoso, au tucake ena vukudratou ga na tuirara, mai dua tiko na vosa veikidavaki lekaleka sara, a vakasaka na kena levu. na sere, na veika ga eso me kacivaki vei keda ena vuku ni veiqaravi ena macawa sa tiko e matada. Taumada na lotu ena 4 na kaloko ena yakavi edaidai, eda na mai lotu saka tiko na kena dola na noda bose vakayabaki ena solevu ni lagalaga sere, ena qaravi ena 4 na kaloko ena yakavi edaidai. Vei kemuni na noda ivavakoso ni tiko edaidai, kei kemuni o ni vakarogo saka tiko mai, lotu, da mai rogo lagalaga sere ena loma ni wasewase o Suva. Walu na kena tabacakacaka era na laga sere kece saka tiko ena siga nikua, yakavi edaidai. Ni sa sureti na lewe ni noda ivavakoso, na noda mai duavata, noda mai vakacaucautaka na Kalou ena sere ena yakavi nikua. 4 na kaloko ena tekivu saka tiko kina na noda lagalaga sere, ka ra na laga sere saka tiko kina na noda matasere, ka da masulaka saka tiko ni na veivakarautaki saka tiko na Kalou ki na nodra bula. Na lotu masumasu ena macawa saka mai oqo ena siga Vakarauwai, na qaravi keda saka tiko kina o Vatimi Mateiwai ena Siga Tabu, qaravi keda saka tiko kina o Viliame Kubunameca. Na lotu ena Siga Tabu saka mai oqo ena 10 na kaloko, na qaravi keda saka tiko kina na Vunivola Levu Veivuke, Talatala Anil Ruben, na 5 na kaloko. Era na veiqaravi saka tiko kina na Junior MYF, na veiqaravi saka tale tiko ga kina na italatala veivuke. Sasamaki ena qaravi ni senikau sa nomudou na talivunau, sa nomudou na iwasewase naba 2. Na ilesilesi saka ni vunau, Xavier Street, me na gole yani kina o Luke Ravusoni Sikemi, me na gole yani kina na qase naba 4, Marika Navakatoga, Kalili Apolonia Marama, Juvenile me na gole yani kina na italatala veivuke, kei na bokobuka me na gole yani kina o Siripepeli Veremalumu. Na sota ni veimata soqosoqo ena kena gauna saka ga. Na noda lotu vakaiwasewase ena qaravi saka tiko, ni sa qaravi saka tiko na noda bose vakayabaki ena macawa sa da lako curuma oqo, ena qai tekivu ena macawa tu mai, macawa e muri, na noda lotu vakaiwasewase, kemudou na qase na kena vakarautaki mai na vanua dou dui lotu kina. Sa tekivu saka na noda bose vakayabaki, sa mai dola na siga nanoa. Da vakavinavinaka ni sa mai dolavi, a mai qaravi vakavinaka sara na veiqaravi. Na noda bose vakayabaki, ka sa vakaraitaka saka tiko na noda solevu ni lagalaga sere, na qaravi ena yakavi edaidai ena 4 na kaloko. Ka na qai vakaraitaka saka tiko yani na noda bose cokovata ena tekivu ena siga Tusiti kei na siga Vukelulu ena Civic Auditorium. A nuitaki tiko da na masulaka vata saka tale tiko ga na kena qaravi na bose vakayabaki ni noda lotu. Qaravi saka tiko ena Civic Auditorium na wasewase o Suva. Noda vula vou ena qaravi ni suka na lotu, ena qaravi ga ni oti na vunau, sa da na qarava tale ga na noda lotu vula vou ena mataka edaidai. Ena macawa tu mai, era na lotu saka tiko na noda liga ni lawa na mataivalu, tabacakacaka ni mataivalu ni noda vanua, era na lotu saka tiko mai na 8 ki na 9. 8 ki na 9 era na lotu tiko ena mataka ni Siga Tabu mai qo. Sa kerei saka tiko kina na lotu masumasu me na sa na toso mai ena 6 na kaloko, da suka na 7, ra tekivu na mataivalu mai na 8 ki na 9 ni bera ni da na qai mai lotu saka tale tiko ena 10 na kaloko, noda lotu ena veisiga levu ni Siga Tabu. Sa kerei saka tiko na vakarautaki ni lotu masumasu ena 6 na kaloko ena mataka lailai ni Siga Tabu, me sa na qaravi rawa kina na lotu masumasu ni noda ivavakoso. Kerei saka tiko ga na veitokani ni marama, veitokani ni marama, na nomuni na sota yani ni mataka ena vanua e vakayacori kina na bose, mo ni lai vakarautaka na vanua ni bose ena 10 na kaloko, ni na sota yani kina na marama ni wasewase kece o Suva. Sa kerei saka tiko na marama ena loma ni nodatou valenilotu, na nomuni vakarorogo saka yani na kena lai qaravi na sasamaki, a tuvani na vanua ni bose, me vaka eda sa vakanamata saka tiko yani kina. Tou sa tiko na vakavinavinaka vei iratou na wasewase naba 1 ena sasamaki kei na qaravi ni senikau, ka vaka kina na talivunau. Sa vakavinavinaka saka tale tiko ga na itavi eda qarava tiko ena siga nanoa ena kena dola na bose vakayabaki, ka vaka kina na noda masumasu sema ka da mai qarava ena bogi ni Vakaraubuka ka cava mai ena mataka nanoa. Sa vakavinavinakataki tale tiko ga na veiqaravi kece sara eda sa dui veiqaravi saka tiko kina ena veivanua kece sara eda kacivi saka tiko kina. Sega ni kaci vakatamata, ni sa kacivi tiko mai vua na Kalou, mo ni matataka na Kalou ena veivanua kece sara ni veiqaravi kina. Tauci saka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni tikina. Ni mani tiko na noda iliuliu na turaga na italatala qase, ni tiko na qase vakacegu naba 7 na noda ivavakoso. Kaci vakalekaleka na veika saka eso me kacivaki vei keda ena mataka nikua, sa vaka saka ya na kena levu. Ni sa masu. Neimami Kalou, dua tale na macawa sa tu ena matai keimami me keimami na veiqaravi saka yani kina. Ko ni kacivi keimami ena vanua duidui, keimami kacivi kina ena itavi ko ni vakacolata vei keimami, me keimami dina ka qarava me vaka na nomuni veinuitaki na neimami Kalou. Masulaka tale ga na macawa bibi keimami lako curuma. Keimami sa nuitaka ni na tiko vata kei keimami kei ira era sa lesi tiko me ra tukuni kemuni. Keimami masu tiko ena vukumuni saka ga Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vakavinavinaka na mataka vinaka edaidai ena vuku ni itavi vakatuirara sa mai qaravi oti. Vakavinavinakataki tale tiko ga na vosa ni veikidavaki sa vogalai tiko vua na turaga na italatala qase. Kidavaki tiko na italai ni Kalou, mai vakani keda tiko na mataka edaidai, sa ka levu. Kena nanumi tiko me dau kidavaki, da veivakadeitaki, da veivakayaloqaqataki. Solia vei keda e dua na icegu vou, dua na kaukauwa, rawa ni da qarava vinaka kina na itavi. Sa vakavinavinakataki kina vakalevu na vosa ni veikidavaki. Kidavaki tale tu ga kina kemuni na ivavakoso. So na ivavakoso era qai curu tu mai, sa da kidavaki ira tiko na mataka edaidai ena bula vinaka, na marau. Na yaca ni noda Turaga o Jisu Karisito, koya da mai tiko kina ena mataka edaidai. Cavuti tiko na vakavinavinaka vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda vatavata ni veiqaravi. Nuitaki ni na noda vata tiko na vakacegu ni noda Turaga ena mataka edaidai. Me noda ikaukau lesu ena noda suka yani na mataka edaidai, ka da vakanamata yani e dua tale na macawa vou, dua tale na vula vou sa tu e matada me da veiqaravi kina. Da vakavinavinaka tale tiko ga na mataka edaidai, era tiko qo na luveda, sereki tiko na vuli, tiko tale ga qori na turaga na minisita ni vuli, da vakavinavinaka, nanuma de ra sa sereki tale ga o ira na vuli. Ni ra sega ni, era basika mai, sega ni dau sereki na Sunday school, e qaravi tu ga na Sunday school. Vakavinavinaka vei kemuni na gone ni tiko rawa na mataka edaidai, dina ni levu ni sega ni tiko, kila ni mai vakacavari tiko na qito na siga nanoa na Cokes. Da vakavinavinaka na irairai da ra sarava ena loma ni rara, na nodra vakaitavi tiko ira tiko na gone, ra masu tiko, ra dusi tiko ki cake, ra vakaraitaka ni ra vakararavi tiko vua na Kalou ena nodra veiqaravi. Sa bolebole tale ga vei kemuni na gone ena mataka edaidai. Meda dau tu cake, da vakaitavitaki keda. Itavi cava ga eda veiqaravi, da kakua ni wavoki wale tu ga. Da kakua ni tu ni sega ni dua tu na ka. Tovolea meda dau tu cake, da vakaitavitaki keda ena qito, ena lotu, na lagasere, voleka tiko mai na Bose o Viti, e levu era dau vakaitavitaki ira. Ka vinaka na gone meda dau vakaitavitaki keda. E levu na, au toka mai rara nanoa, au bau qai lai sara qito tu nanoa. Sa totoka na raici ira tiko na gone na nodra qito. Dau kauta lesu tale na noda vakanananu, keda na qase. Keda na bau dau ciciva tu na track mai Laucala. Bau rairai vinaka. Se toka ga ya na track ga ya. Koya da dau ciciva dua na gauna. Keitou mai Davuilevu, era da vakavinavinaka ni ratou qaqa mai Vulinitu ena siga nanoa. Da vakavinavinaka tiko na irai, o ira na luveda era qito tiko, era gone taukei kece. Era lotu vaKarisito, ko ra qito tiko ya nanoa. Era marautaka tiko na nodra qito, era marautaka tiko na nodra vakaitavi. Ka bibi vei keda na itubutubu, na noda susugi ira na luveda me ra yaco me ra dua na ka ena dua na gauna. Na kena itekitekivu sara ga qo. Da raica tale tiko ga ra vakaitavi sara tiko mai Labasa, o ira na luveda, o ira primary school, o ira na noda gone yalewa lalai. Dua na ka na nodra marautaka tiko na nodra vakaitavi. Keda ga na gone taukei. Era na ka beka eso, o, sa levu na noda qito. Keda vaya na noda bula, na dau vakaitavitaki keda. Ya na noda culture. Da dau solesolevaki, da dau lako vata, da dau cakacaka vata. Kemuni ragone, kemudou na dabe toka qo, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, a ka bibi na noda dau vakaitavitaki keda ena veiqaravi cava ga era tukuna vei keda na noda itubutubu, vaka kina o ira na qasenivuli mai koronivuli. Sa vinaka oqo ni sa sereki, ni cegu mada vakalailai. Noqu vakasala vei kemuni, matai mada ga ni macawa ni cegu mada. A cegu mada na peni, na pepa, ni cakava mada na ka e tukuna o ta kei na mai vale, ni vakarorogo mai mada vei rau o ta, na, ena so na itavi tu mai vale me caka. Karua ni macawa, peni, pepa, tekivu tale. Vavarau tale yani ka na karua ni wasewase ni vuli sa tu e matada. Mai dua tiko ga noqu itavi lekaleka na mataka edaidai, veivakadeitaki tiko ga vei kemuni na gone, kemuni na itubutubu era sereki tiko qo na gone. Sa nuitaka ni da na saravi ira tiko na noda itubutubu, da raici ira tiko mai vale, da maroroi ira tiko. Na levu na ka sa da sarava tiko qo na noda vanua, da maroroi ira na noda vuvale, da lotu vakavinaka ena noda veivuvale. Ni da lotu ga, ka kece ko da rogoca tu qo, ko da sarava tiko qo, ena sega ni yaco mai na noda vuvale. Era na maroroi, era na taqomaki kevaka da lotu kece na veivuvale. Kevaka e sega, ena basika mai na loma ni vuvale na veika eda rogoca, da sarava tiko na gauna oqo na noda vanua ena veiyasai vuravura. Kemuni ragone, da vakanuinui vinaka, keimami sa vakanuinui vinaka tu na turaga na italatala qase, na talatala veivuke, na qase ni lotu, ni na marautaka na nomuni sereki ena macawa rua ni tiko vakadua i vale. Kua na veilakoyaki. Ni vakarorogo toka vei rau o ta kei na, e? Ni mani tiko ragone, dua tiko na qasenivuli ni Sunday school, vinaka vakalevu na veiqaravi. Vakavinavinaka tale ga vei ira na qasenivuli era veiqaravi tiko mai na imatai ni wasewase, a mai cava, ra cegu mada vakalailai, a ra qai tekivu tale ena ikarua ni wasewase. Ni tiko kina, tiko sobu kina na mataka edaidai, dua tiko na noqu veivakadeitaki ga ena vuku ni lotu, ena vukudra na itubutubu, vei kemuni na gone na mataka edaidai, sa vaka tiko na kena levu. Sa sureti kemuni sara mo ni vakaitavi vei keda na mataka edaidai. Au na qai sureta tiko na turaga na italatala qase me cabori kemuni vua na Kalou. Sa masu saka mada. Keimami cabora yani na nodra bula na luvei keimami vei kemuni. Vakavinavinaka vakalevu ni keimami yacova tale e dua na vula vou, dua tale tiko ga na mua ni macawa ni vakacagicagi, ni oti na vuli, ni oti na nodra sotasota levu na luvei keimami. Keimami vakavinavinakataka tiko ga vei kemuni na Kalou na nodra tubu sa koto kina na nomuni veibuli kei na nomuni veivakatorocaketaki ena nodra bula. Ni vakadeitaka na Kalou na nodra vakabauti kemuni. Me ra tamata qaqa, me ra yaga vei kemuni, era yaga tale ga ena neimami vanua ena veigauna kecekece ga. O ira na luvei keimami sa ira na lewe ni matanitu vakalomalagi. Keimami sa nuitaka na Kalou ni ra na ivurevure tiko ni marau, vurevure ni vakacegu, na irairai ni matanitu vakalomalagi ena lomai keimami kei na neimami matavuvale. Ni vakatabuya tiko ga na nodra bula na luvei keimami me ra sa nomuni tiko ga na neimami Kalou. Ena vuku ga i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Kerea meda sa raica na noda iVola Tabu. Noda lesoni na mataka edaidai e taura mai na Veiyalayalati Vou. Nona ivola na turaga na iapositolo o Joni, kena wase e 21, mai na tikina e 12 ki na tikina e 19. Joni na kena wase e 21, tekivu noda wilivola mai na tikina e 12 ki na tikina e 19. Vaqo na kena rorogo: Sa kaya vei ira ko Jisu, dou mai katalau. Ia sa sega e dua vei ira na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, o cei ko i kemuni? Ni ra sa kila sa i koya na Turaga. Sa qai lako mai ko Jisu, ka taura na madrai kei na ika tale ga, ka solia vei ira. Sa i koya oqo na kena ikatolu ni gauna sa vakaraitaki koya kina ko Jisu vei ira na nona tisaipeli, ni sa tu cake tale mai na mate ko koya. Ni ra sa katalau oti, sa kaya vei Saimoni Pita ko Jisu, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai ko iratou oqo, se segai? Sa kaya vua ko koya, Io na Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko koya, Vakani ira na noqu lami. Sa kaya tale vakarua vei koya, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au se segai? Sa kaya vua ko koya, Io na Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko koya, Vakatawana na noqu sipi. A sa kaya vakatolu vua, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au se segai? Sa rarawa na loma i Pita ni sa kaya vakatolu vua ko koya, O sa lomani au se segai? A sa kaya vua, Kemuni na Turaga, ko ni sa kila na ka kece ga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko Jisu, Vakani ira na noqu sipi. E dina, e dina, au sa kaya vei iko, ni ko a gone, ko a dau vauci iko, ka lako veitalia voli ga. Ia ni ko sa qase mai, ko na dodoka na ligamu, ka na vauci iko e dua tani, ka kauti iko ki na tikina ko na sega ni vinakata. Tikina e 19. Ia ni sa vosa vakaoqo ko koya, me vakatakila na mate ena vakarokorokotaka kina na Kalou ko koya. Wiliki oti saka na noda lesoni, da qai kerea vua na Kalou na kena veivakararamataki kei na veivakadeitaki vei keda ena mataka vinaka edaidai. Sa kerea meda rogoca sara na noda sere, noda same ni vakavinavinaka. Sa sureti keda meda tu cake. Same. Sa gole vua na Kalou na masu. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni, keimami dokai kemuni, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena tiki ni gauna oqo. Sa rogo vei keimami na Same ena mataka edaidai. Sa vakadeitaka tiko ga na neimami lakolako, neimami lakolako ga vei kemuni na Kalou. Na vakalevu tale ga na tiki ni gauna talei oqo, tiki ni gauna bibi, keimami dau solia kina na neimami iyau, dua na tiki ni neimami iyau me yaga kina na nomuni lotu. Ratou tiko na veiliutaki na lotu, ra tiko na qase ni lotu. Ia na isolisoli era na solia na ivavakoso ena mataka edaidai ena yaga kina lotu, me vakayagataki kina na Kalou, me rawa ni vakateitaki kina na kemuni itukutuku ena vuku ni neimami lotu. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula ivavakoso era na dodoliga ena mataka edaidai. Ni vakalougatataka na liga yadudua sa dodoliga ena mataka edaidai. Vakalougatataki keimami vata na nomuni loloma. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Da qarava saka na Kalou ena masu. Na vula vou keimami cabeta, sa vakanamata tu kina na nomuni lotu, bose vakayabaki ena veiwasewase. Keimami sa nuitaka na Kalou ni na neimami vakatautauvata tiko na nomuni veisobuti kei na nomuni veivakalougatataki. Keimami sa nuitaka tale ga na nomuni vosa vei keimami edaidai, ena yaga vakararaba tiko ena nomuni lotu, ena gauna keimami lako curuma tiko. Ena vuku ga i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Na ulutaga au gadreva me noda ena siga edaidai, na galu. Na vakanomodi. Na noda lesoni nikua eda rogoca tiko kina na ikatolu ni gauna e vakaraitaki koya kina o Jisu vei iratou na nona tisaipeli. Na tikina au nanuma meu wasea vei keda ena mataka oqo, na tikina e 12. Sa kaya vei ira ko Jisu, dou mai katalau. Ia sa sega e dua vei ira na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, o cei ko i kemuni? Ni ra sa kila sa i koya na Turaga. Na mataka ni siga oya, ena veisureti nei Jisu vei iratou na tisaipeli, e veisau vakadua kina na itovo ni nodratou dabe vata. E veisau vakadua na draki. Na ivakamacala dau tu vei iratou na tisaipeli. Na bula ni veisisivi, o cei e levu cake. Ena mataka ni siga oya, eratou sa galu ga. Tukuna na iVola Tabu, a sa sega ni dua vei iratou sa doudou me tarogi koya, ka ni ratou sa kila sa i koya na Turaga. Na draki ni vakanomodi. Sa yali na ivakamacala. Eratou sa galu na tisaipeli. Oya na ka e kauta mai na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa rairai oti vakavica vei iratou na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena vica na lesoni eda vakamuria tiko mai ena noda wili Vola Tabu ena veisiga, da raica tiko kina na veidraki eso ni nodratou ciqoma tiko na tisaipeli na itukutuku ni tucake tale mai na mate nei Jisu. Na nodratou lesu mai na marama, me vaka e vola o Marika, e tuburi iratou e dua na rere. Eratou sautaninini. O ratou sega ni rawa ni mai vakamacalataka rawa e dua na ka. Ia ena mataka ni siga ya, tukuna na iVola Tabu, sa sega ga ni dua vei iratou e doudou me tarogi koya, ka ni ratou sa kila sa i koya ga na Turaga. E rai ga mai o Adriu, rai yani o Jemesa. Sota ga na yaloka ni matadrau, sega na veivosaki. Qamu na gusu. Sega na smile. Rai ga mai, rai yani, sota ga na yaloka ni mata. A cuva. Sa sega ni dua vei iratou sa doudou me tarogi koya. Na galu ni vakarokoroko, baleta ratou kila o koya ga oqo na nodratou turaga. O koya ga oqo ratou a drotaka. Veivanua duidui eratou lai vuni tu mai kina me ratou vakararai tu mai. Sa qai kau cake ena ulunivanua mai Kalivari. Lauvako ka mani mate sara ena kauveilatai. Koya ga na nodratou turaga, koya eratou a drotaka. O koya ga ya oqo sa tu oqo. O koya sa sureti iratou me ratou mai katalau ena mataka ni siga oya. Ke a bula ena gauna ya, e mate na kauveilatai, qai tu cake tale mai na mate, kena ibalebale o koya e sega ni mate rawa. O koya e sega na nona itekitekivu. O koya tale ga e sega na nona icavacava. Na vu ni tu cake tale kei na vu ni bula, na Kalou tawa tubu, na Kalou tawa mudu. O ratou na tisaipeli, ena gauna ratou a bula vata kina kei Jisu, e levu na ka eratou kila vakavakasama. Ia, na kaukauwa ni tu cake tale mai na mate e veisau vakadua. E curumi iratou e dua na vuku. Na vuku me ratou kila kina na tawa mudu ni Kalou. Na Kalou sa tiko ena veiyasana kece ga. Sa kila na ka kece ga. Sa vakasinaita na ka kece ga. Sa curuma na ka kece ga. Koya na vuku ya, kemuni saka na turaga kei na marama, e sega ni cake oqo. Koya na vuku ya, e na vuku ni tu cake tale mai na mate i loma oqo. Koya na vuku ni kaukauwa ni tu cake tale mai na mate, sa i koya na vuku e tosoi kina na lotu vaKarisito ena veigauna sa oti me yacova mai edaidai. Sa i koya tale ga na vuku oya, na vuku i loma, na vuku vakayalo. Ena tosoya tiko na lotu ena veigauna taucoko sara me yacova na lesu tale mai vakarua ni noda Turaga o Jisu Karisito. Au a se cauravou lailai, au vakasamataka tiko, e a yaco e dua na luvu. A luvu e Viti e dua na waqa e vakatokai na Kadavulevu. Au vakarogoca tiko na ivakamacala nona na qase. Oi, sa rauta me luvu. E tukuna tiko oqo o Dauniwalesi, ena gauna sa bula kina na cagi, gauna sa levu mai kina na ua, draki ca. O ira taucoko na tiko i loma ni waqa era sa qai lako i cake. E sega ni dua e tiko e dreke. Kena ibalebale e rawarawa sara na luvu ni waqa. Baleta e bibi cake, e lala tu i ra. E a na vu ni kena luvu na Kadavulevu. Au vakananuma tiko na ivakamacala nei noqu qase ena gauna oya au se bera ni vuli kina. Kemuni saka na turaga kei na marama, kemuni na vakarorogo saka tiko mai, na vuku ni kaukauwa ni tu cake tale mai na mate a tosoi kina na lotu mai na gauna ya me yacova mai na gauna oqo. Ena tosoi tiko kina na lotu nei Jisu ena veigauna kecekece ga. Sa i koya na vuku oya. tekivutaki saka ena loma ni macawa oqo ena noda Viti lomani, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na veibose ni wasewase. Sa tu na vakanuinui vinaka ni na dua na yabaki vinaka ni noda bose vakalotu, na bose ena yabaki oqo. Na vuku ni tucake tale mai na mate, na vuku e teivaki ena lomada ni da sa kila na kaukauwa kei na tawamudu ni noda Kalou. A sa sega ni dua vei iratou na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, ka ni ra sa kila sa i koya ga na Turaga. Gauna a tekivutaki kina na lotu, a qai yaco e dua na veivakararawataki levu. Era a beitaki na lotu vaKarisito ena vuku ni dua na ka e a yaco ena gauna oya. Ka sa qai caka, era sa qai vakararawataki na lotu vaKarisito. Ko ira era vakamai bulabula, o ira era curu e valeniveivesu, o ira era totogi mate, the great persecution. Ena gauna era sa dro tiko kina na lotu vaKarisito, era dro galugalu, era dro vunivuni. E basika kina e dua na ivalavala ni veivakalotutaki ena gauna oya e vakatokai tiko na gossip witnessing. Na vakadinadinataki Jisu ena dela ni vakanomodi. Na vosa ga era tukuna tiko, sa tu cake tale o koya. Era sega ni kailavaka, e sega ni vunautaki. Na levu ga ni veivakararawataki vuravura, na levu ga ni nodra se na tamata lotu vaKarisito, era kauta na vakadinadinataki Karisito vakasolokakanataki, gossip witnessing. Era nanuma o ira na veivakararawataki ni ra sa gumatua ena kena vakarusai na lotu vaKarisito e vuravura. Ia era sega ni kila, sa qai tete ga, tete ga na lotu vaKarisito. A ra sa sega ni doudou ni tarogi koya, ka ni ra sa kila sa i koya ga na Turaga. Oya na kaukauwa levu, kemuni saka na turaga kei na marama. Mai na maliwa ni mate kei na tucake tale mai na mate nei Jisu Karisito, me yacova na wawa mai Jerusalemi me baleta na sovaraki ni Yalo Tabu, na vakanomodi, na galu sa tekivu me cakacaka kina na kaukauwa ni tucake tale mai na mate ena nodra vakabauta na tamata lotu vaKarisito ena gauna oya. Na gauna eda lako curuma saka tiko ena noda vanua na kena bolebole, sa nuitaka koto i matada na veidigidigi. Au sa nuitaka ni da na maroroya na ivakarau oqo ka koto ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate nei Jisu Karisito, na galu kei na vakanomodi. Me kakua ni bula i Viti na veilasutaki. Me kakua ni bula i Viti na veidusi. Me kakua ni bula i Viti na veika tawa savasava ka ubi vakamatau ena gauna vou oqo. Ia me caudre tu i lomada na vuku vakalou ni kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Koya eda rogoca saka tiko ena noda lesoni ena mataka edaidai. Na ikarua ni ka au gadreva meu wasea vei keda, ni ratou sa galu tu na tisaipeli. Ni ratou sa sega ni doudou, ni ratou sa kila sa i koya ga na Turaga. Eratou sa qai gunu ti toka, dua na gunu ti galugalu ratou cakava toka na mataka ni siga ya. Ni ratou sa galu na tisaipeli, qai galu tale tu ga o Jisu. Sa qai vuki vakamalua o Jisu, sa qai tarogi Pita, "Pita, o sa lomani au vakalevu ka vakalailai ko iratou oqo se segai?" Sau ni taro nei Pita, Io Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Taro vata ga, vakaruataki, kena isau dua tiko ga, io Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Kai katolu ni gauna e taro kina o Jisu, sa vaka e rarawa na loma i Pita. Io na Turaga, ko ni sa kila na ka kece ga. Kevaka o ni sa tucake tale mai na mate, sa sega sara ni dua na ka e vo. Na noqu dau gusu levu, na levu ni ka au dau vatukuna, e sega, sa draka cece na noqu bula e matamuni. Io Turaga, o ni sa kila na ka kece ga. Ni sa kila niu sa lomani kemuni. Kemuni sa na turaga kei na marama, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, na kena ka talei eda rogoca edaidai, na vakarokoroko ni galu ni vakanomodi. Ni da sa galu qai vakanomodi, e qai rawa ni taro mai o Jisu, rawa ni qai vosa mai o Jisu. E rawa tale ga ni vosa mai o Jisu, eda qai sauma donu na taro nei Jisu. Io Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Na iotioti ni noda sere nikua, e? Tamaqu dina na Kalou, niu bula voli ga oqo, meu vuli ga meu kaya tu, lomamuni me yaco ga. Ni da galu, ni da vakanomodi, eda solia vua na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, na galala kei na dodonu me vakatulewa e vuravura. Ia meda qai vakayacora tiko na lomana ena veigauna kecekece ga. Meu tinia saka. E katolu ni gauna e taro kina o Pita, sa rarawa na lomana. A tukuna o koya, Jisu, kemuni kila na ka kece ga. O ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa qai sauma o Pita, sa qai sauma na vosa nei Pita na Gone Turaga o Jisu Karisito, ka kaya vua, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, ni ko a gone, ko a dau vauci iko, ka lako veitalia voli ga. Ia ni ko sa qase mai, ko na dodoka na ligamu, ka na vauci iko e dua tani, ka kauti iko ki na tikina ko na sega ni vinakata. Ia sa vosa vakaoqo ko koya me vakatakila na mate ena vakarokorokotaka kina na Kalou ko koya. Oqo na mate nei Pita, e? Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa kaya vua, muri au. Na imatai ni vosa a tau vei Pita eda rogoca tale ni mai cavuta toka i ke na Gone Turaga o Jisu Karisito. Muri au. Na isau ni noda muri Karisito. Tukuna e dua na turaga ni Jamani, ni kacivi iko tiko o Jisu, lako mai. O lako mai mo mai mate. Na galu, na vakanomodi ni noda tiko vakarorogo. Me vosa mai o Jisu, me rawa ni da qai vakayaco ni loma i Jisu ena noda bula kei na noda ilakolako. O iko Pita, na nomu mate tale ga ena vakatakila na nomu mate, na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa kaya vua, muri au. Sa ka bibi na vakanomodi, na galu kei na noda vakarorogo. Ni tarai keda na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, eda rawa ni tosoya tiko kina na cakacaka tabu ka savasava e kacivi keda kina na Kalou, meda ivakayaco ni lomana ena nona matanitu sa kacivi keda kina. Ni vosota na noda sere ni tini ni lotu nikua, au sa kerea meda na veimamataka, e? Da lagata mada ga na imatai ni tolu na qaqana. Oti ya sa na oti na noda lotu nikua, sa na qai laga na ikava, kalima, kaono. Au kerea meda sa tu cake mada. Sere vinaka na sere oqo. Vakasamataka na kena ibalebale ni da lagata tiko na imatai, karua kei na ikatolu ni qaqana. Vinaka vakalevu vei kemuni na Kalou ena nomuni vosa vei keimami edaidai. Keimami sa kerea na vuku ni kaukauwa ni tucake tale mai na mate me teivaki ena loma i keimami, teivaki ena neimami vakabauti kemuni, me rawa kina vei keimami me keimami vakaio tiko e vakayaco ni lomamuni ena vo ni neimami gauna ni bula ena vuravura oqo. Vakacavara vata kei keimami na vula vou ena siga edaidai, Jisu na iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka saka tiko vua na turaga na iliuliu ni wasewase ena vuku ni vosa ni Kalou ena ivunau nikua. Eda sa na qarava sara na ikarua ni wasewase ni noda lotu, sa i koya na noda solevutaka na vula vou, na ikalima ni vula. Da vakavinavinaka ni da yacova bula. Ka da na ra sa na lagasere tiko ga na matasere levu, ka da na soli vakaiwasewase 1 ki na 7. Sa kerei kiratou sara na matasere ke sa dua na sere me ratou sa mai tau soli na wasewase naba 1. Wasewase naba 1, sa kena gauna oqo mo dou sa mai tau soli kina. Sa kerei sa tiko na matasere me ratou sa na lagasere sa tiko ga vei keda. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu na sere. Wasewase naba dua. Nomudou veleti ni soli. Vinaka vakalevu na sere. Sa nomudou gauna ni soli na wasewase naba rua. Wasewase naba rua, o ni vakatikotiko e Bagasau, Turaki, Edenville, Brown Street. Qo kemudou na wasewase naba rua. Vakavinavinaka tiko na sere. Nomudou gauna ni soli na wasewase naba rua. Vinaka na sere. Vinaka vakalevu na soli. Wasewase naba rua. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu na sere. Vinaka na sere, vinaka vakalevu na soli. Wasewase naba rua. Kerea tale e dua na sere. Kena gauna oqo mo dou sa soli kina wasewase naba tolu. Wasewase naba tolu, ni na tiko ena Rewa Street, Flagstaff. Ni na wasewase naba tolu ena noda valenilotu levu ni Centenary. Wasewase naba tolu. Sa mo bula. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Sa nomudou veleti ni soli na wasewase naba va. Wasewase naba va, sa nomudou veleti ni soli. Raiwaqa, Vatuwaqa, Nabua. Nomudou veleti ni soli sa vakarautaki. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Wasewase naba va. vakalevu na soli, vinaka vakalevu na sere, wasewase naba 4. Nomudou gauna na wasewase naba 5, nomudou valeti ni soli, na wasewase naba 5, ni na tiko ena tikotiko i Lami, Delaivesi. Nomudou valeti ni soli sa vakarautaki. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu na sere. Wasewase naba 5. Wasewase naba 5, nomudou valeti ni soli sa vakarautaki. Wasewase naba 5. Vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu na wasewase naba 5. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na soli. Vinaka na sere. Nomudou veleti ni soli na wasewase naba 6. Ni na tiko e Tacirua, Tamavua, Wailoku. Qo saka na nomudou veleti ni soli. Wasewase naba 6. Kerei saka na nomudou soli. Vinaka, vinaka vakalevu na soli. Vinaka na sere, vinaka na sere. Vinaka vakalevu na sere. Sa nomudou veleti ni soli na wasewase naba 7. Wasewase naba 7, nomudou veleti ni soli. Wasewase naba 7. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Wasewase naba 7. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na matasere. Dua mada na noda vakavinavinaka vei ira na noda matasere, na sere rogo vinaka ra solo saka tiko kina na tuirara vakacegu na wasewase naba 4. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu tale ga na soli, na wasewase naba 7. Vinaka vakalevu. Na vakavinavinaka ni da yacova bula na vula vou, na ikalima ni vula. Na mai solevutaka ena sere kei na noda soli ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na sere. Dua tale ga na sere, kerea saka tale mada dua tale na sere. Vinaka vakalevu na sere. Da vakavinavinaka ena matasere levu ena valenilotu levu ni Centenary ena nodra vakatarataka tiko na noda solevu ni vula vou ena vula saka o Me. Tauca saka tiko na vakavinavinaka ena itavi eda qarava saka tiko mai, e yacova saka tiko mai na kalima ni vula, a tauca saka tiko na vakavinavinaka ena vukudra na iliuliu ni wasewase. Na isolisoli eda solia rawa ena vula o Me. Na iwasewase naba dua eratou solia rawa na ilavo levu e 609 na dola. Dua mada na noda vakavinavinaka vei iratou na wasewase naba dua. Na iwasewase naba rua eratou solia rawa e 790 na dola 5 na sede. Dua tale ga na noda vakavinavinaka. Wasewase naba tolu eratou solia rawa e 290 na dola. Na iwasewase naba va eratou solia rawa e 479 na dola. Na iwasewase naba lima eratou solia rawa e 280 na dola. Na wasewase naba ono eratou solia rawa e 415 na dola. Kei na iwasewase naba vitu eratou solia rawa e 951 na dola 50 na kena sede. Na ilevu ni soli eda solia rawa ena vula vou ni vula o Me, 3,864 na dola 55 na kena sede. Sa tauca saka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni solisoli, ni soli ka, ni soli ka saka tiko kina na noda ivavakoso. Eda sa na solia saka tale na gauna oqo me rau na veiliutaki me ra sa mai tinia tale na noda lotu, ka masulaki tale ga na noda isolisoli. Vinaka vakalevu. Vinaka ena mataka vinaka edaidai, da vakavinavinakataka tiko na noda iliuliu ni wasewase ena vosa ni Kalou sa rogo vei keda, sa vakadeitaki keda na dua tale na vula vou. Ka bibi ni da tugana kina lomada, da lako yani ena vakabauta, da maroroya na vosa ni Kalou me noda isasabai ena bula da na lako curuma ena vula vou sa tu e matada. Sa vakacava na noda lotu me da raica vata na ika207 ni sere. Sa da na tekivu ena ikava ni qaqana me vakacavari kina na sere oqo. Da qai sureta tale na noda iliuliu ni wasewase me na mai vakacavari keda ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Ni vakalougatataka tiko na Kalou na yalo ni solevu ni vula vou me keimami sa vakacaucautaki kemuni tiko ga kina. Rawa tale ga ni keimami lomani kemuni na neimami Kalou, kei na neimami rawata tale tiko ga na veilomani vakaivavakoso. Kerea vata na nomuni loloma na Tamai keimami, na loloma i Jisu na neimami iVakabula, na veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami vata ena siga oqo me kakua sara ga ni mudu.